Anya laki din! Ay na, day tamanan motorsiklom ti saksakayam, usay. Di mo moten mapanawan. Anya nga tano kaidam laangan day ta motorsiklom. Anya laki din ayan ni bakit? Pagsilusan naman ng ti motorsiklo. Kasano adyak pagsilosan, ket di mo moten masinaan ti motorsiklom. Pagan andaram, nga awan mo't papanam. Kaya't kung arod adeng denggan ti andar na gapota ka barbaro pala ti motorsiklo. Ket bantayam latan ti motorsiklom, nga uray di kan mangmangan, usay. Mga nagto ka di no mabisinak, Sean. Kaya't ko pa'y asakayan ti motorsiklo. Ala, day talang arudan motorsiklom ti sakayam, ta pumanaw akon. Anya, apay pumanaw ka nga, Sean. Kasano? Imbagpay day ta motorsiklom, ta kanayon mo sakayan, ngam siyak nga asawam. Anya? Ay. Apay nga grungab ka nga Sean. Anya ka din ti mapaspasama ken ka anak ka. Imbagpay di motorsiklo, ta masakayan ni Jose, tatang. Ha? Anya ti kayat wasaway. Asawaan langan ni Jose di motorsiklo na. Gaputay sulangan das asikasun na. Anya? Naumakon ka ni Jose, tatang. Napatpatagkan ko na di motorsiklo na. Gamit di siya nga asawa na. Makisinak sa langan ka ni Jose. Ay sos, sana nasaya at dahi tangay bagbagam anak ka. Sana rumbangagsi na kayo ka ni Jose. Di mo pagimunan di motorsiklaw. Kasano adyak pagimunan? Katkasla di motorsiklo nanti asawa na. Ulusan na pa'y di motor na. Idinto tayo siya. Kadi nagpa'y maulusan. Anya? Kasangsangpot mo pare. Agan andar pa ilati motor mo. Ay katuwin pare Raul. Napanak man gimatang iti pagsabon ko iti motorsiklaw. Anya? Adaya mo't sabon ti motorsiklo. Ay kat adda pare. Di mo amo na itaga po tawan ti motorsiklaw. Nagngina sa baon ti kinatangkaw. Tapno kanayon lata na banglo ti motorsiklaw. Aya, nagdalos nga ro din ti motor mo. Sabon ang pala Nagsiligan na Ti kayat ko, nadalos lata ti motorsiklaw, pare. Jak kayat amatapukan. Isu mo ilagayam nga ulusam ti motorsiklong pare usay. Ay katuwan pare. Protektarak ti motor ko. Tapno saan amatapukan, ken magasgasan. Uwan magiday. Mayat no ulusam ti motorsiklo. Tapno saan nga agpanatay. Anya? Jose. Jose. Apayaya. Maturog ak. Kadigdigos ko. Nagpangluak. Nakabalak lang iti tuwalya. Very good. Bakit? Anya, very good asasawam di Jose. Ikatamo na ti balabal at tuwalya kanya. Apay asak pala ti mangikat iti dayta. Bakit? At damat imam ang mangikat iti tuwalya na kabalabal kan ka. Kaya't ko nga rod asika ti mangikat iti tuwalya, Jose. Sigin lakay. Wanan. Ikatay kon. Dayta. Naikatayin. Maturog kan. Anya? Apay at tinalikodan nak ngayon, Jose. Ay, oo na ikamutan. Analahin na. Nagurok matan. Ay, Diyos ki. Salpag ka lalaki.
Awan pa'y sir-sirbing na asawa. Nagdigusak pa'y matngarod dyan. Nay, agkap-kapi kamot dito'y abay ti motorsiklom usay. Uwan nanang, buy-buyak ngamin ti motorsiklok. Ay na usay, day talatan motorsiklom ti bambantayam. Di mon masinsinaan. Anya lagit din ayan ni nanang. Pakibiyangan naman ang tararamidak. Kasano adi ka pakibiyangan? Kat isulatan ti makitkita nga aramidam. Imbag pa'y day ta motorsiklom ta padigusam. Anya ti kahit mo asawa, nanang. Imbag pa'y day ta motor mo tagdigos. Sikangay, di ka pa yan nagdigdigos. Kasla nagumukan iti bilit day ta buok mo, nagangrag. Anya lagit din ni nanang. O say, agdigos ka mat. Saan laaday ta motor mo ti daldalusam? Ni nanang mit. Ninanang mat. Pudno mati ibagbagak. Kas kala aso ngagngir-ngirsay. Tay parparadam laang ti motor mo. Ngam pumpunasam adagosan kasinsin use. Ay katuan kasinsen. Jak ngamin kayat amatapukan ti motor ko. Anya? Nagalas ngamin nagitaan no nagrugit ti motor ko. Kayat ko silang lata tapno at daganas mo ta amang buy-buya. Una yan, nagdalos mo't tinamayam iti motor mo kasinsin use. Mabalin pa yan apagsarmingan. Ay, aprosak man no talaga mo't laang nga awanan ti tapok nga. Ops. Ay, padasam nga prosan taguraan ka kasinsinyulay. Anya? Apro sa maunti amin kanyak, wag lang ang motor ko. Anya? Pimanawan dyan nakamotorsiklo usay. Anya nga iti ginagara day jay diti balay. Delivery boy day jay, siyaon. Ha? Anya nga iti deliver na kan ka. Dayto yaw, nagorderak ngamin ito online, Anya nga iti ta naka-plastic. Kaputa iti motorsiklo, bakit? Inggatanga ko na, iti cover na, tapno saan amatapukan. Anya? Saan mo't unay ang mataptapukan ti motorsiklom? Tadamat garahin na dito'y balay. Ay di naklatan bibiyangan, siyon. Jak nga rod kayat amatapukan ti motorsiklo. Ay, anya lakit din ay ha. Unay matan ti panangipatag mo iti motorsiklom. Uray santan nga agsira iti naimas, basta makagatang ka iti para iti motor mo. Di ka ka din nagreklamo. Manong iti presyo day ta cover ti motor mo. 600 pesos. Anya! Naginamot tanday ta cover ti motor. Ay katuan day tayo nginginaan ti kinatang ko tapno nalagda. Basta para iti motor ko, awan tinangina kanyak. Show! Ato yung tibagas sa bulbulo, dam. Agyaman na, tatang. Di kailangan makagatangan itibagas yaw. Kada mo trabaho ni usay ta makikarkarpintiraw. Adang agpay so trabaho na. Ngam na ibusan yung sweldo na, tatang. Anyat kat mo sawa na nakaw. Imbis ko maataraon ti gatangan ni Usay. Agam saan mo ti gatgatang na iti accessories ti motor na. Anya? Dilatan motor na ti paggasgastusan na. Masurunak at talaga, tatang. At damot din imay nag-deliver, Usay. Anya man ti in-order mo iti online shopping. Accessories ti motor ko, bakit? Manaon! Ti manan motor mo ting gatangam iti accessories. Ne.
Ay, di nakmulagatan siyon. Inggatanga kita accessories ti motor ko, tapno nagporma akit kitaan. Awan lang nga Ruden, maigatang iti sidaan. Day talatan motor mo, ti paggasgastusam. Anya laki din na ya. Nagadupel asaom dita. Anya lakit din tarupam. Sumarteng kan. Aramidig ti kayat ko iti motor ko. Nga uray saan tadamangan, kasta ka di. Ha, usay? Ha? Ha? At dapay matnat da iti swildok Isupay lati gatang mo iti kanenta. Ay, diya kamukan ka usay. Imbis amakan ti pangigatangam iti kwartam. Sa dino ti papanam usay. Mapanak iti balay ti barkada agtatang. Apayaya. Makilugan ako matadabit gagara kay Jacintraw. Ay aglugan kailangan iti sa balay tatang. Sa anak adumalan ni Jacintraw. May tulod na labitin. Nagpliti ak no iso. Ala na. Saan mo't at tricycle ti motorsiklok tapnog pliti kayo tatang. Sa maisa, jack kayat nga dalungugan na sa balay tao. Aniya. Ay kat mga no magasgasan ti pintor ti motorsiklok tatang. Pasensya kayon. Aglugan kayo langan iti tricycle. Di mo man lain lugan mat ni tatang usay. Nagpaidam ka matan. Jack nga rod kayat nga daglugan asa bali ti motorsiklok, Sean. Ti kayat ko, siyak laang taglugan iti motor ko. Anya? Kun kat nga gipulong da laklakayan. Kaslaobing nga gipulpulong. Jack nga rod kayat nga da sa bali nga aglugan. Nagalasan ti ugali mo usay. Amak mo't day jay. Oray pa'y amam, Sean. No imbagak a Jack kayat ti mangilugan iti sa balay, Jack kayat. Siyak laang ti mangsaksakay iti motorsiklok. Usay, nakalaba akon. Si kanton ti mangibalaybay tanay, adda papanak. Jack masaangaw ti mangibalaybay kadagiti linaba malupot. Apay adi mo masangaw. Awan mo trabaho ita. Busy ak nga rod. Anya ko ba ngay ti pakakumikumam, kat adda ka mo dito'y balay. Bambantayag ti motorsiklok. Anya? Apay anas ka na bantayam ti motor mo. No ngay takawin da. Anya? Asino kumati umay agtakaw dito'y lugar tayo, usay? Natalgad mo ti motor, gaputa adda mo dito'y garahe. Nasaysaya atay no mabantaya ka na yung ti motor ko. Di tay ammo ti idadatang dagitag tatakaw. Anya? Nasirip dagitag tatakaw, Sean. Nagadaw ti may padpadamag iti radyo kan TV ang natakawan iti motorsiklo na. Iso abantaya ka na yung ti motor ko. Anya? Una yan kasinsin. Tugtugawan man yung timotor mo. Sirip-siripam no addamanen narugit. Ay katuwan kasinsin yulay. Pinisit ko nga rodya kuton nga imuli ti motor ko. Anya? No mabalain kasinsen. Oray insekto apumaddak iti motor ko. Pisita. Apay ngay apis itam kasinsin. Awan mo ti madingar aramidan da. Magasgasan nga rod ti pintor ti motor ko kasinsen. Ay, nalabas mo't daytan kasinsin. Naglagan laang mo't dagiti insekto amag na iti motor mo. Ay oray pa ay kasinsen. Napatiglaunay kanyak ti motorsiklok. Kas makita mo. Nagadaw ti accessories na. Dakkelin ti ginastos ko para iti motor ko kasinsen. Madlaw ko nga rod kasinsin. Nagadumat tantiing kabil mo nga accessories na. Wow! Magpintasan ti motorsiklong pare usay. Napno iti accessories. Ay katuan pare Raul. Saan la basta-basta accessories data? Nangina klase dagit accessories. Nagadupa yan ti silaw na. Nadapay nagdakkel abaks iti likodan ti motor mau. Ay katuan pare. Dayta di awagam da iti top box. Aya? Uwan pare, saan la basta top box data? Anya ngay? Nginginain na top box data pare.
Adaw, ti mabalin mo nga ikabil dita. At padasak man asakayan ti motor mo. Ops, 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 oy. Sana mabalin pare. Siyak lang ti magsaksakay ti motorsiklo. Amo matan, jak kayat ang magasgasan. Aniya? Jak tupay kayat a pagdiswan dagit insiktaw. Si kantulaki din na taaw. Ay, gumatang kamot ay ti motor mo asaksakayam, pari Raul. Ay, awan manin maisaang. Nagswildo mat idikalman ni Usay. Ngam awan mat inyawat na kanyak. Tainak ko magumatang idikanan may. Adama nang jagi deliver iti online shopping. Uday jay, inasit ganan ni Usay. Kat inyawat na mutan ti bayad na. Uy, tiyawan ang bain. Awan lang arudan maisang. Nag-order manan iti online shopping. Payman, alaak man di martilyaw. Daytoy, ti para iti daytaam motor. Hey! Sumarding ka, Sean! Minartilyo matan ti motor ka! Awan bibiyang ko! Daytoy pa! Ay! Isang mo tayo tangar aramidam, Sean! Nadadahalan ti motor ka! O sige, lapdan na ko say. Dayta ulo mo ti Martin wag taplag limpyon. Salbag ka lalaki. Ay! Awanan ti sirserbi ti motor ka! Nabatagan dagiti silaw ken sarming na! Agnakam kaitan salbag ka. Kat manipod ita, agsina tamutan, kat daytan motorsiklam ti asawam! Da kayo ti agdan na di ta motorsiklam! Anya laki din. Ipangpangruna nga men kita raon. Sakbay dagiti na materyalan abanag kakabsat. Anya laki din. Malah papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maisapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Asawaem ta motorsiklaw. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.